Madam, Misie, bonswar, bienveni dan laktialite sa zedi la. Premie faz reouvertir frontier finn vinn enn realite azordi. Premie vol sorti Dubai finn aterir dan laeropor 9 er gramatin. 22 lotel finn reouver zot laport pou akeyir bann touris apartir azordi. Bann lotel reparti dan de kategori. Ouf de soulazman pou bann otelie apre 15 mwa fermtir. Se enn bon nouvel pou Liniversite Moris. Kanpis Redwi finn rant dan top 150 mondial de klasman liniversite o nivo Shanghai pou 2021. Fet Eid ul-Adha pou selebre dan bann zonn rouz sou bann mezir strik saniter ek sou ankadreman lapolis, anons dan konferans de pres le COVID-19 azordi. E deor, inondasion dan Lalmagn finn fer 19 mor. Moris finn ofisielman ouver so frontier azordi. Premie vol ki'nn arive ti sorti Dubai avek a so bor 190 pasaze. Morisien ek touris finn foul lapis aterisaz 8 er 50 gramatin. Deziem vol finn arive midi. Sete vol MK 0115 ki li ti sorti Paris avek plis ki 200 pasaze. Pou premie faz reouvertir frontier, finn program 14 vol par semenn. Apart Air Mauritius, Turkish Airlines, Air Austral ek Air France pou deservir plizier lign. Deziem faz pou rant an viger apartir mwa oktob. Nitoucha Dia. Plus d'un an depuis que les activités aéroportuaires ont été bouleversées par la pandémie de la Covid-19, ce 15 juillet 2021, l'aéroport de Plaisance reprend vie. Et c'est vers 8 h 50 que le Boeing 777-300 a foulé le sol mauricien. À son bord, 190 passagers. Midi, sa letan la finn permet nou asiste aparision Morne Brabant, vol MK 0115, ki ti pratikman ranpli, finn aterir dan laeropor Plaisance. Sa vol sinbolik Air Mauritius la ki pe vinn depi Paris finn osi gagn enn lakey salere a Plaisance avek enn sali spesial o kanon a eau. Dan laparey la, 274 pasaze. Moris pe akeyir ofisielman bann touris. We've been waiting a very long time to get here. So the borders have been closed a long, long, long time. It's great. The whole family here, so all four of us here. It's a very wonderful time for us. Très content de pouvoir revenir. Ouais. 10 jours. De France. C'est un plaisir déjà de voir les frontières se rouvrir aux touristes, aux étrangers et même à tous les Mauriciens qui étaient bloqués un petit peu à l'extérieur. Sachant que le vol était presque plein, donc les passagers vraiment très contents. Donc je pense que c'est une opinion générale. Il faut espérer que ça, maintenant que ça reparte, qu'on soit sur une bonne lancée. Bann prosedir imigrasion ki finn termine, bann pasaze finn diriz zot ver bann operater ki pou amenn zot dan zot bann lotel respektif, dan respe strik bann konsign saniter. Nou'nn fini tou bann transfer, savedir enn nonb de karantenn ek enn nonb de resort. Mo ena enn staff de sis personn la ki pe monitor avek bann operater ki zot tou pe respekte protokol. Bann pasaze finn debarke san okenn problem d'atroupman ou bann problem d'organizasion. E mo fek verifie ki dan bann lotel isi, zot tou inn bien arive. Li ena 14 lotel ki fer resort ek wit lotel ki fer karantenn. Mo bizin dir ki mo personelman tre satisfe du deroulman ki'nn fer ziska ler. Enn bon sign pou nou. 14 vol finn prevwar par semenn ziska lafin mwa septam. Frekans la pou ogmante dan mwa oktob. Ena kat airline, an plis de Air Mauritius, ena Turkish Airlines ki pe fer enn vol par semenn, Air Austral ki'nn demann trwa vol par semenn, Air France de Paris enn vol par semenn. Dan enn deziem faz, bann vol apre le 1er septam, nou'nn gagn ankor bann reket de bann konpagni kouma Corsair, Condor, Austrian Airlines. Nou lekip finn osi asiste depar Chagos Archipelago ki finn pran direksion Mumbai avek 110 pasaze. Li pou retourn pei azordi aswar avek 250 pasaze. Depi laeropor, direksion bann lotel kot bann touris finn rezerv zot sezour, asterla, selon nouvo normalite, lakey osin sak lotel li rim avek protokol ki lotorite finn met anplas. Dan reportaz ki pou swiv, bann otelie pe fer par d'enn soulazman avek larive touris apre anviron 15 mwa fermtir. Shezad Juman. Sa 15 Zwiye la, ototal 22 etablisman otelie de lil pe ouver zot laport a bann touris apre plizier mwa. Sa bann lotel la finn reparti an de kategori, premie ki pou akeyir bann touris vaksine o nonb de 14 e deziem seki pa finn fer vaksin o nonb de wit. A lotel Zilwa Attitude a Calodyne, 48 touris finn depoz zot valiz pou enn forfe resort stay. Lotel Luxe de Grand Gaube figir osi lor sa lalis la, avek 10 arive an se premie zour de reouvertir. Dan tou bann lotel, protokol ki finn etabli par bann lotorite, li swivi a la lettre. It's a very exciting day for all of us. We opened after 16 months. Se enn zourne bien eksitan pou nou tous. Nou pe ouver a bann etranze apre 16 mwa. Dan lotel Luxe Grand Gaube, nou pe swiv alafwa protokol gouvernmantal ki bien strik e osi enn protokol Luxe ki bien solid ki nou finn met anplas. Ainsi, a larive, se avek tradisionel akey salere ek le sourir ki nou resevwar bann klian. Apre dezinfeksion bann bagaz, bann arive, zot answit dirize ver le lobi de lotel, an mintenan distansiasion sosial, pwi ziska zot lasam. Diran 6 a 8 premie zer, e se ziska ki nou gagn fe ver de lotorite an se ki konsern bann tes PCR ki finn fer a larive, bann klian pa gagn drwa kit zot lasam. Se apre lotorizasion ki zot gagn drwa sirkile dan konplex otelie. And thereafter, then they can start moving in the resort. Reouvertir nou frontier e larive touris, enn imaz rekonfortan pou lindistri e lekonomi, se santiman ki pe predomine dan sekter otelie. Bien sûr, c'est un grand jour puisque ça fait plus de 18 mois on a fermé nos opérations. Donc c'est la première fois depuis 18 mois qu'un des vols commerciaux rentre sur Maurice pour amener des touristes. Même si les premiers touristes que nous avons, ce sont des gens de rapatriement, la plupart sont des Mauriciens et des expatriés vivant à Maurice, qui reviennent à Maurice et profitent de cette ouverture-là pour revenir sur le sol natal. Donc pour nous, c'est une première phase. Comme vous le savez, il y a plusieurs phases prévues. Et tout ça va nous amener au 1er octobre, qui va être la phase la plus importante, la plus principale. Profit enn sezour dan le kad magnifik ki nou pei li ofer, boukou rev sa, e avek reouvertir, se mintnan posib, bann rezervasion pe miltipliye lor bann platform anlign. Moris, li res destinasion prefere bann viziter. Nonb grandisan de bann demann de bann vwayazer li temwagn de sa tandans la. MTPA e bann lezot partener touristik de sekter prive ek piblik finn deza lans enn kanpagn promosion lor diferan marse touristik. Nou get reportaz Azagan Rangan avek komanter Farah Konay. Lindistri touristik finn redemare zordi avek premie faz reouvertir nou bann frontier. Gramatin, nou pei finn akeyir so bann premie viziter. Sa reouvertir parsiel, li reprezant enn letap inportan avan gran reouvertir komansman mwa oktob. Écoutez, aujourd'hui, nous sommes déjà, bien sûr, en relation avec tous nos marchés émetteurs, tous nos partenaires. Donc, tout le monde est excité par rapport à ce que Maurice revienne sur la carte du monde, je dirais, hein. Donc, nous sommes confiants, nous, que nous aurons des bookings intéressants. Déjà, on voit des pick-up intéressants pour la partie octobre, novembre, voire décembre. Donc, aujourd'hui, là, je suis extrêmement excité parce que je sens qu'il y a un buzz dans l'air et je sens qu'il y a un intérêt toujours très présent pour l'île Maurice. On a quand même de belles infrastructures. On a 113 hôtels, plus des guest house, les villas. Donc il y a un énorme écosystème autour de l'industrie. C'est pas que les hôtels, hein. C'est les appartements de tout le monde. Donc on est très, très confiant qu'on récupérera nos millions de touristes plutôt rapidement. MTPA, an kolaborasion avek so bann partener depi sekter prive ek piblik, finn deza lans enn kanpagn promosion lor nou bann diferan marse touristik. Pou le moman, seki nou target apartir di mwa de zwiye, se Lerop, parski premierman, la desert aerienn existe Lerop, Dubai, e la nou fek aprann ki nou gagn la Turquie, donk sa bann destinasion la pou le moman. Apre, swivan le kondision saniter ki pe prevalwar dan nou bann lezot marse, a se moman-si nou pou met seki nou apel mass marketing dan sa bann marse la. Si lemond finn sanze an rezon kriz saniter, Moris, li finn resi prezerv so repitasion kouma enn de bann destinasion prefere bann vwayazer, E sa, gras a so lidantite kiltirel, so lakwizinn savourez ek so bann vi kart postal. Touzour dan kad reouvertir frontier, nou rapel ki depi le 1er zwiye dernie, bann parkour golf finn ouver. Sa spor la, li gagn soutien MTPA atraver program Maurice Destination Golfique. Gras a Wage Assistance Scheme gouvernman, tou bann anplwaye sa sekter la pe insi konserv zot travay. Nou kontigne avek sa bon nouvel la pou Liniversite Moris. Kanpis Redwi finn rant dan top 150 mondial de Shanghai University Ranking 2021, swa dan kategori Hospitality and Tourism Management. UOM insi pe retrouv li dan mem ran ki bann gran liniversite kouma Newcastle University ou ankor Seoul National University. Abdel Bolaki. Le prestigieux Shanghai University Ranking 2021 finn klas Liniversite de Maurice dan le top 150 mondial dan kategori Gestion de l'accueil et du tourisme. Enn premier pou le kanpis de Redwi ki pe retrouv li aux côtés de bann institution de renom kouma Liniversite de Lisbonne, de Kent ou ankor d'Ottawa. L'UOM pe devans mem Liniversite de Kansas aux États-Unis ek Liniversite de Sunderland an Angleter. Bann nonbre papie de resers dan Redwi lor la Hospitality and Tourism Management finn kontribie a sa bon remarkab la. A Liniversite de Maurice, nou ena enn sant, le International Center for Sustainable Tourism and Hospitality. Se enn sant ki nou ti kree an 2015 a Liniversite de Maurice. E mintnan, le resers ki le sant prodwir, ok, o nivo bann piblikasion dan bann zournal internasional de repitasion, tousala inn kontribie ki an 2021, le Shanghai University Ranking inn klasifie le sant, le bann resers ki nou pe fer a liniversite, parmi the top 150 universities in the world. Ok? Ki vedir ke Liniversite de Maurice mintnan, li et recognized for tourism research among the best universities in the world. Trwa kriter kle finn pran an konsiderasion dan le Shanghai University Ranking, notaman piblikasion bann resers dan bann zournal akademik repite, kolaborasion internasional ek bann research awards. Le trwa premie plas okipe respektivman par la Hong Kong Polytechnic University, Liniversite de Floride Central ek Liniversite de Surrey. Komite Nasional pou Kominikasion lor COVID-19 ti anim enn konferans de pres azordi tanto. Minis Lasante Kailesh Jagutpal finn dir ki nou pei, li kont a se zour 556 ka aktif. Nou propoz ou ekout minis Jagutpal. Zordi mem, nou finn gagn anviron enn santenn de ka, e sa bann santenn de ka, li mazoriterman bann dimoun ki dan bann dortwar. Osi, kan nou koumans get nou sitiasion, ki manier sa pe evolie pandan de dernie mwa, nou trouve ki nou gagn boukou de ka, me anmemtan, mazoriterman nou bann ka, se bann dimoun ki pena sintom. Bann dimoun ki ena bann ti sintom, forseman, zot ena, laplipar se bann ti sintom ki fini rezoud par zot mem, epi se bien tigit dimoun ki pe gagn bann sintom modere oubien bann sintom sever. Ankor enn fwa, kan nou get lasitiasion mintnan, ki kantite dimoun ki pe al lor ventilator, se dernie de mwa, nou pa finn gagn personn ki bizin met zot lor ventilator. Avek sa, mo pou osi dir ki nou program de vaksinasion, a se zour, zordi mem, nou fini ariv, premie doz, se 608 103, epi deziem doz, setadir bann dimoun ki fini fer premie ek deziem doz, li 432 800. An dot mo, la, le program de vaksinasion, li pe kontigne, preske 50% de lapopilasion fini fer zot premie doz e apepre 34%, 35% de lapopilasion inn fini fer zot deziem doz. Dokter Zouber Jumai finn li donn bann presizion lor deroulman fet Eid ul-Adha le 21 zwiye prosin. Finn pran desizion pandan reynion High Powered Committee prezide par Premie Minis ki pe elabor enn plan pou ki kominote mizilmann ki trouv dan zone rouz, zot kapav selebre sa fet la dan bann kondision saniter bien strik. DCP Jhugroo finn li osi donn bann detay lor deroulman sa plan la. Nou ekout zot. Ena enn serten nomb de regleman ki pou bizin observe e o High Level Committee finn etabli enn plan kouma pou fer pou ki le sakrifis d'Abraham fer dan le meyer kondision posib pandan sa trwa zour de Eid el-Adha la. Kamion pou gagn drwa enn maximum de cinq helpers e nou rekomande ki bann sofer de kamion, pran bann helpers ki, dan lamezir di posib, zot vaksine, e si zot pa vaksine, nou demann zot al fer zot vaksine. Tou bann personn ki pou bizin rant dan zone rouz dan kad selebrasion de lafet Eid el-Adha, ke se swa bann bouse ki sort de lexteryer e bann helpers e bann kamioner ki pou bizin rant dan zone rouz, zot bizin fer enn aplikasion osi pou gagn enn permi spesial. Lapolis pe vinn avek enn stratezi espesialman pou bann zone rouz, ki tou dimoun dan sa zone la, zot kapav fete konvenableman. Nou finn osi kontakte bann rezidan e bann fors viv dan bann zone rouz. Seki pou arive, zot pe prepar enn lalis bann kamion ki pou vinn livre bann zanimo dan zone rouz, e osi le nom di sofer e nom bann dimoun ki pou ede. Pou ena bann pwin spesifik kot bann kamion pou rantre e kot zot pou sorti. Alor, zot bizin sign, zot bizin swiv le konsign de lafors polisier. La osi, nou pe fer travay sir le terin, nou bann ofisie lor le terin, e zot pe donn bann ransegnman apropriye a bann dimoun, a bann fors viv. Disi lafin lane, bann travay dan kad proze Metro Express lor trase Curepipe Port Louis pou konplete. Se seki minis Transpor Interyer ek Metro, Alan Ganoo, finn anonse azordi dan Curepipe. Li ti pe asiste a poz premie poutr pou Curepipe Central Station. Nou get reportaz Mantasha Gourou. Isi dan Curepipe, bann travo faz 2 Metro Express pe progrese. Finn fransi enn etap inportan zordi gramatin avek poz premie poutr stasion santral. Ototal, pou ena 24 poutr koumsa dan sa sit la. Sa se le premie girder ki pou lanse pou sa stasion de Curepipe la. Ek stasion de Curepipe, se enn stasion stratezik. Sa stasion, li, kouma dir, li zwenn Plaines Wilhems, apre pou al ver le sid. La stasion, longer li 24 met. Nou pe expect ki avan septam sa lane la, nou pou fini poz tou bann girder ek nou pou koumans bann travo de finision, et cetera. Lansam bann travo pou proze Port Louis Curepipe pou termine disi lane prosenn. Nou konfian, sof si ena enn kriz mazer, enn fors mazer, enn kalamite mazer, ki le travo pou tou le proze Port Louis Curepipe pou termine lafin de lane prosenn, desam 2022. E sesi, kouma zot devret kone, e di a sa de konfinnman ki nou'nn gagne la. Nou'nn akimil retar. Azordi, donk, nou satisfe ki bann travo pe al tre bien. E nou satisfe osi ki o nivo de larout Saint-Jean Quatre Bornes, dan kelke mwa, tou pou retourn a normal. E apre sa, nou pou ena depi Quatre Bornes a Phoenix, epi Phoenix a Curepipe. Stasion metro Curepipe pou erize an oter kouma dan Rose Hill ek li pou a lapwint teknolozi. Pou osi ena enn terminal irbin dan Curepipe. Apartir demin, Komision Elektoral pe lans so lexersis anrezistreman pou bann elekter. Akoz kriz saniter, bann ofisie pa pou fer port-a-port, zot pou plito al dan bann sant kominoter atraver pei. Sa lexersis la pou termine le 31 zwiye prosin. Dan Lakour Siprem azordi, pa finn ena kont-interogatwar Suren Dayal par Met Raouf Gulbul. Avoka petisioner Met Robin Rambun finn deklare ki so klian etan malad, li pe demann aski seans la li repouse pou 48 er tan. Parti advers pa finn objekte, seans finn azourne pou lindi 19 zwiye prosin a 10h30. Azordi, depite Ivan Collendavelloo osi ti prezan. Li ti konvoke par bann avoka defans, swa Premie Minis Pravind Jugnauth, Minis Leela Devi Dookun-Luchoomun ek depite Yogida Sawmynaden. Nou rapel ki Suren Dayal, kandida bati pou eleksion 2019, pe konteste eleksion sa trwa eli la dan sirkonskripsion nimero 8, Kartie Militer, Moka. Deor dan Lalmagn, omwin 19 dimoun finn mor ek boukou porte mankan akoz gro lapli ki finn fer inondasion. Boukou lakaz finn baleye par delo e selon bann lotorite, sa bilan la, li kapav ogmante. E nou get nouvel letan aster la avek bann previzion pou prosin 24 er. Aswar, lesiel li pou kler an debi de sware, apre li pou vinn mi kouver. Tanperatir minimal pou varye ant 14 ek 17 degre lor bann terin elve e ant 18 a 21 degre lor lakot. Tanperatir maksimal pou li varye ant 18 a 21 degre lor plato santral e 24 a 26 degre lor litoral. Mare pou ot demin 4h44 ek 17h46, li pou bas 23h32 ek demin 11h18. Soley pou leve demin 6h45, pou li al kouse demin 17h46. E se isi ki nou zournal termine, madam, misie. Mersi ou finn swiv li. Bonn sware.